Bida eterno. Na nomber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Señor Hesus, mi ta trese mi yunan dilanti di bo trono pa pidi bo yud'é konosé bo mas mihó. Habri su kurason i siñ'é komprendé bo kompletamente ken abo ta. Bo palabra mes ta bisa, Pasobra si ku bo boka bo proklamá ku Kristu ta Señor, i den bo kurason bo kere ku Dios a lant'é for di morto, lo bo ta salbá. Romanonan dies, versíkulo nuebe. Mi ta resa pa mi yunan kere semper esaki, i ku nan lo yama bo nan Salbador i ku nan lo ta yená ku bo Spiritu Santu. Abo lo ta semper ku nan den nan bida i ku semper nan lo skohe pa hasi bo boluntat. Duna nan e siguransia, Señor, ku Hesus a muri na krus pa nan tambe por tin bida eterno. Yuda nan komprondé e nifikashon di bo entrega pa asina nunka nan haña sintimentu di falta i kondenashon. Mi ta resa pa nan por tin un bida fruktífero i ku kada dia di nobo nan por sigui konosé bo mas i mas. Laga nan semper keda konbensí di bo boluntat. Ku Spiritu Santu semper guia nan riba bo kaminda. Bo Palabra mes ta bisa, Mi ta bai bendishoná bo yu i desendientenan i basha mi spiritu riba nan. Isaías 44 versíkulo 3. Mi ta resa pa awe bo basha bo spiritu riba mi yunan, Señor. Danki Señor ku abo mas ku tur kos ta interesá den e bida eterno di mi yunan i ku esaki ta den bo man. Mi ta resa den nomber di Hesus ku mi yunan lo no nunka lo desviá di e kaminda ku abo a proponé pa nan. Esaki mi ta resa pidi den e presioso nomber di Cristo nos Señor. Amen. Nomber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amen.